Á grænum hól við stóra eik. Stubbar ætlað bregða á leik. Einn. Einn. Tveir. Tveir. Þrír. Þrír. Fjórir. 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 Já, fjórir. Stubbarnir. Nú stubbastund. Nú stubbastund. Nú stubbastund. Nú stubbastund. Tinki vinki, tinki winki. Dipsi, dipsi. La la, la la. Pó. Stubbarnir Stubbarnir Segja halló Halló Tinki vinki Dipsi La la Hó Stubbarnir Stubbarnir Stórt og knús Hvað varð heila af stubbunum? Hello. Hello. La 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 la. Hello. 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 Tinky Winky Dipsy Lala Pow
Hún er kölluð Svana. Þetta er Kári. Og þetta er Sonja. Þau eru að fara í gátuleikinn. Við skulum fylgjast með þeim fara í gátuleikinn. Gátuleikurinn. Þau eru búin að safna saman ávöxtum og grænmeti. Svana ætlar að gera fyrst. Kári setur bindi fyrir augun á henni. Þau fá henni ávöxt og nú á hún að geta hvað hún er með. Það er síðan við fyrir. Is it squeezy? No. A banana. Yeah! Og hún gat það, banani. Næst er það Sonja. Það er síðan við fyrir. No. Put your hands out. Lemon. Hún getur það líka, sítrúna. Nú er það Kári. Hann getur ennþá séð svo lítið, svo þau laga bindið betur. Can you see anything? No, still see the floor. Can you see anything? Yeah, no. Put your hands out. Hann fær líka ávöxt. Apple. No. Is it hard? Can you eat it? You're peeping. Apple. Hann getur það líka. Epli. And what is it? Banana. No. Þetta er banani. Orange. Þetta er appelsína. Because it's round. Yeah. Nú reyna þau svolítið nýtt. Yeah. It's Chantal's turn. Thank you very much. He got some soap. Nú fær hún sápu og þvottabursta. Is it smelly? It's smelly. Yes. What is it? It's a sleeping scurrying brush. Og hún getur líka upp á því. It is. Bursti til að snýsta neglurnar. Þau halda áfram. Perlufesti. Kefja. Nei, tappi var það. Þau gátu upp á þessu öllu. Bless, bless. Halló. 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 Hún er kölluð Svana. Þetta er Kári. Og þetta er Sonja. Þau eru að fara í gátuleikinn. Við skulum fylgjast með þeim fara í gátuleikinn. Gátuleikurinn. Þau eru búin að safna saman ávöxtum og grænmeti. Svana ætlar að gera fyrst. Kári setur bindi fyrir augun á henni. Þau fá henni ávöxt og nú á hún að geta hvað hún er með. Það er síðan við fyrir. No. Put your hands out. Is it squeezy? No. A banana. Og hún gat það, banani. Næst er það Sonja. Can you see anything? No. Put your hands out. Lemon. Yeah! Hún getur það líka, sítrúna. Nú er það Kári. It's catchy as can. I'm gonna put it on. Hann getur ennþá séð svo lítið, svo þau laga bindið betur. Can you see anything? No, still see the floor. Can you see anything? Yeah, no. Put your hands out. Hann fær líka ávöxt. Apple. No. Is it hard?
Can you eat it? You're peeping. Apple! Hann getur það líka. Epli. And what is it? Banana. No. Þetta er banani. Orange. Þetta er appelsína. Because it's round. Yeah. Nú reyna þau svolítið nýtt. It's Chantal turn. Thank you very much. He got some soap. Nú fær hún sápu og þvottaburstu. Is it smelly? It's smelly. Yes. What is it? It's a sleepy and scary brush. Og hún getur líka upp á því. It is. Bursti til að snýrta neglurnar. Þau halda áfram. Perlufesti. Kefja. Nei, tappi var það. Þau gátu upp á þessu öllu. Bless, bless. Dag einn í Stubbalandi var Lalla út að ganga þegar hún heyrði nokkuð óvenjulegt. Lalla skoðaði það, en hafði aldrei séð svona lagað áður. Lalla aldrei séð svona áður. Hvað er þetta? Það er bók. Ú, bók. Og framan á bókinni var mynd af Lölu. Opnaðu bókina, Lalla. Opna bókina, Lalla. Og á fyrstu blaðsíðunni var mynd af Stubbalandi. Lalla fletti blaðsíðu. Lalla fletta. Og á næstu síðu var mynd af þremur kanínum í Stubbalandi. Kanínur. Ein, tvær, þrjár. Ein, tvær, þrjár. Þrír. Þrír. Hæ?
Sér þú einhverja kanínur? Nei, engar kanínur. Lalla fletti við blaðsíðu. Lalla fletti síðu. Á næstu síðu var kanína að hoppa upp úr kanínuholu. Sér þú kanínu hoppa upp úr kanínuholu? Þarna ein kanína. Lalla fletti við blaðsíðunni. Lalla fletti síðu. Ein kanína. Ein kanína. Ein kanína. Ein. Lalla fletti við blaðsíðu. Lalla fletti blaðsíðunni. Á næstu síðu var mynd af kanínu sem birtist á bak við runna. Ó, þetta er kanína sem birtist á bak við runna. Getur þú séð kanínu sem hoppar út undan runna? Þarna er ein. Kanína sem hoppar út undan runna. Lalla fletti við síðu. Lalla flettir síðu. Tveir. Tveir. Ein, tvær kanínur. Ein, tvær kanínur. Sko. Lalla flettir við síðu. Já, Lalla flettir síðu. Á næstu síðu var mynd af kanínu sem hoppar yfir hæðina. Það er kanína sem hoppar yfir hæðina. Getur þú séð kanínu sem hoppar yfir hæðina? Þarna er ein kanína sem hoppar yfir hæðina. Kanína að hoppa yfir hæðina. Lalla fletti við blaðsíðu. Lalla fletti síðu. Þrír. Þrír. Ein kanína, tvær kanínur, þrjár kanínur. Ein kanína, tvær kanínur, þrjár kanínur. Sko. Ein kanína, tvær kanínur, þrjár kanínur. Já. Já, húrra, húrra. Lalla fletti við blaðsíðu. Lalla fletti síðu. Á næstu síðu
var mynd af Löllu og kanínunum. Ó, mynd af Löllu og kanínunum. Ó, kanínurnar. Kanínur, kanínur, kanínur. Lalla elskar kanínur. Já. Kanínur, kanínur, kanínur og kanínur. Kanínur, kanínur og kanínur. Kanínur, kanínur, kanínur. Kanínur, kanínur, kanínur. Kanínur, kanínur. Kanínurnar elska Löllu og Lalla elskar kanínurnar mjög mikið. Já, Lalla elskar kanínurnar. Já, mjög mikið. Segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Stubbar segja bless bless. Bless bless Tinky Winky. Bless bless. Bless bless Dipsy. Bless bless. Bless bless Lala. Bless bless. Bless bless Po. Bless bless. Nei. Nei. Bless bless Tinky Winky. Bless bless. Bless bless Dipsy. Bless bless. Bless bless Lala. Bless bless. Bless bless Po. Bless bless. Syngjum öll við sólarlag. Stubbar kveðja nú í dag. Bless bless. Bless bless. Bless bless. Bless bless. Bless bless.